Bienvenue dans un nouvel épisode de Just Rolled In. Cette voiture est arrivée à l'atelier avec une plainte de bruit moteur étrange. Le client a avoué changer lui-même l'huile en utilisant uniquement des additifs. Voici ce que le technicien a trouvé après avoir retiré le carter d'huile. Et ce client est juste venu pour un changement d'huile. Le technicien a informé un client qu'il avait besoin de nouveaux pneus. Le client a refusé puis s'est énervé lorsqu'il a dû signer une décharge avant de partir. Avec seulement 47 miles sur ce Ford Transit, il a déjà une fuite de carburant. Le technicien a constaté l'absence du joint torique de la pompe à carburant et le desserrage de l'anneau de verrouillage. Ce client est venu parce que sa direction assistée ne fonctionnait pas. Les techniciens ont constaté que le client avait perdu le bouchon du réservoir de direction assistée et l'avait remplacé par des gants en caoutchouc, du ruban adhésif et d'autres objets aléatoires. Et ce client a fait remorquer son véhicule parce qu'il ne démarrait pas après avoir installé une nouvelle batterie. Et cette camionnette vient d'arriver avec des supports de moteur et de transmission cassés. Le technicien a dit qu'il ne tenait que par le faisceau de câblage. Qu'est-ce que tu fais là-bas? Un client est venu avec ce pneu. Ce véhicule est également assez neuf et le client avait une assistance routière gratuite qu'il aurait pu utiliser. Et voici des photos de clients ayant tenté de réparer seuls leurs pneus. Un véhicule est venu pour un nouveau pneu et le technicien a remarqué cela. À son arrivée, il n'avait que 3 écrous de roue, tous serrés à la main. Le véhicule avait le mauvais disque de frein côté passager. Le technicien l'a remarqué quand le véhicule est venu pour de nouveaux pneus. Je ne m'attendais pas à ce que, à l'épreuve des balles, signifie cela pour ces véhicules. Si vous avez apprécié cette vidéo, pensez à laisser un j'aime ou à vous abonner. Merci d'avoir regardé.